Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Ingdeng 74 Karbi Anglong Autonomous Council amehang kethek arni Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall, Diphu along talonpo. 1952 aningkan Karbi Anglong District longlo, mate Autonomous Council ajakong longlo. Sonsi Vosik achiklo niphai 23 arni, ingdeng 74 Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall along mesen pen pamanponlo. Non nangkeleji aningkan ingdeng 75 Karbi People Hall Taralangso alongsi pamanponpo. Lapen Prime Minister kalite President of India kalite Governor kalite Assam CM aphansi halabangso arni aluhi sarpo aman pen chophaponpo pusi pherangke athengno pachinidun. Diphu pen nangkelo birta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. আজি গৌৰৱৰ দিন, আজি সঁচাকৈ গৌৰৱৰ দিন। 74 সংখ্যক আজি কাৰ্বি আংলং foundation day, autonomous কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে কৰা হৈছে। আপুনি চমুকৈ কি ক'ব বিচাৰিব? হয়, মই ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা সকলো দল সংগঠন, সকলো নাগৰিক, জ্যেষ্ঠ নাগৰিক পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো কাৰ্বি আংলং বাসিন্দা, স্থানীয় বাসিন্দাসকলক মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে কাৰ্বি আংলঙত এটা স্থায়ী শান্তি যিটো আজি হৈ আছে, আৰু লগতে স্থায়ী শান্তি হ'লে কাৰ্বি আংলঙত এটা ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকৰ পূৰণ হ'ব। সকলো সমষ্টিত, সকলো গাঁৱত, সকলো চুবুৰী ডেভেলপমেণ্টৰ কাম পূৰণ কৰিবলৈ আমি একেলগে কাম কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলং স্থায়ী শান্তি হ'ব লাগিব। গতিকে মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙৰ নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক সংস্থাপন পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি একেলগে কাম কৰিব লাগিব আৰু সকলোৱে আশীৰ্বাদ দিব লাগে। আমি নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ হোৱাৰ সপোন, এই সপোনে সবে সহায়িতা কৰিব লাগে। Non abangke katalon dak Langkung Habe Sarsing Teron Auditorium Hall alongsi ilitum dak doponlo. Lapen ke moning abangke Taralangso Karbi People Hall halaso aklam alongsi kebiponji aphansi nelitum jesi. Prime Minister kali pulote, President of India kali pulote, Governor kali pulote, Assam Chief Minister aphansi kehangji aphansi nelitum chesik ponlo. Lasi pining abangke kechengsi lo Karbi Anglong Autonomous Council along keklem boreng avarsai klembom atum, sakuri klembom atum aphan. Borsing Rongphar ahin pen ASDC and Autonomy Movement alothui ingpupon. Vosik achiklo niphai 23 arni ingdeng 74 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Borsing Rongphar ketok alothui ingpupon. Bangso alothui ASDC aparty aphurkimo atum aphan panongsi alangli laso alothui tokponlo. Lapen alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan dihin ahin kerapdun apot alangliphan akero pajirpo. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Autonomy Movement. Laso sita ke kepaklang ke Solangdo Publication pu ahin pen paklanglo. Lapen laso kita ke, laso me ke ASDC atum kachesong. Lapen laso kitab kadokave aphar ke 1008 pages, including 64 color pages. Langlo, lapen laso kitab ketok neli ningkan hini ra achitim la-an bak dolo. La-an aphisi neli kepatanglo. Lapen bangso kitab kepaklangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan tangka nangrapdunlo, laso ajoine si neli paklanglo. Alangli jongsi nangrapdunde pulo tangte neli paklang un-edet tahai. Lasi alangliphan neli ning aklong pen kachoro pajir-iklo. Lapen laso kitab ke ASDC a-history mate aphurkimo ke neli helo ketok cheng pusi neli chematha dam. Lasi isi akhei a-history mate isi asong aphurkimo pen isi aparty aphurkimo ketok ke joke akam kali, sungkrung. Athe lason akitap along ke data information lahai abang choklim nai. Choklimle pulo tangte labang ke authentic kalidetpo. Lasi un-an ke neli lahai data lapen information amokha choklimji aphan, accurate kipiji aphan neli penang bor-ilo. Lasi bangso kitap pen jasemet ke students atum, professors, teachers, lapen politician, lapen anta general readers atum penang ale longpo pusi neli mathadam. Lasi bangso kitap kadokave ta porhi pen, lang pen, nanglitum comment hai ta nangpi-i tame pusi neli choningri-iklo. Laso kitap arat atum namji pore konat longponpo? Hala Roy Bakery athengno Matri Book Stall pu do, hadak pen long-ikji. Lapen laso pu discount ta neli pi-ikji. Mane online, Online avarsai ke ave, sita hu akehelo pen jongsi mane namji pulo tangte neliphan GPay le nangkuridet pulo tangte neli by post ta loji pusi matha. Anam abang ko-an sir? Anam abang ke 1000. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.